Hótel og gistiheimili hafa ekki greitt virðisaukaskatt af gistingu frá árinu 2007 þegar hann var lækkaður í 7%. Síðan þá hafa þau fengið rúmlega 1,5 miljard endurgreittan frá skattinum. Gögn frá fjármálaráðuneytinu sýna að hótel og gistiheimili hafa ekki greitt virðisaukaskatt af gistingu frá árinu 2007 þegar hann var lækkaður í 7%. Eftir það hafa þau fengið 1600 miljónir endurgreittar frá skattinum. Stjórnvöld áforma að hækka virðisaukaskatt á gistingu í maí á næsta ári úr lægra skattþrepi sem 7% í hærra skattþrepi sem 25,5%. Framkvæmdastjóri samtaka ferðaþjónustunar sagði í fréttum RÚV að hugmyndin væri snar galin. Ég verður ekki trúað að ríkisstjórnin ætla að taka atvinnugrein sem á uppleið og mun trúlega skila 200 miljörðum í ríkiskassan í ár og skattpínana út af markaði. Hótel og gistiheimili greiða nú 7% í virðisaukaskatt af gistingu en mega draga frá honum þann virðisaukaskatt sem þau greiða af vörum og þjónustu sem snerta hótelreksturinn eins og til dæmis ræstingarefni, húsgögn, þjónustuiðnaðarmanna og fleira. Sá skattur yfirleitt 25,5%. Gögn frá fjármálaráðuneytinu sína að frá því álagning á gistingu var lækkuð árið 2007 hafa hótel og gistiheimili vegna þessa fengið greitta til baka álagningu vegna virðisaukaskatts samtals 1600 miljónir króna. Árið 2004 var skattur af gistingunni 14%. Það ár þegar búið var að draga frá virðisaukaskatt af öðrum vörum greittu hótel og gistiheimili 492 miljónir í virðisaukaskatt. Árið 2005 greittu þau 501 miljón og árið 2006 709 miljónir. Þá var virðisaukaskatturinn lækkaður í 7% og fengu þau þá í fyrsta sinn endurgreittan virðisaukaskatt 267 miljónir. Árið eftir 378 miljónir, árið 2009 181 miljón, 2010 365 miljónir og í fyrra 421 miljón. Hótel og gistiheimili hafa því ekki greitt virðisaukaskatt af gistingu í 5 ár.